Joto no no phuaing kaham. Tini kautma thaiha sanai ni panda wo ang ma phai ha. Thanngnai 31 tarik Sunday, himba Roibar ni sal wo chung West Bandarima ADC village ni Dolomoni para wo thanng ye IPFT ni ong ye keha joining program khe ha. Joining program bibhinno social media rao wo kamo ni bsing dei yo chini Banti Tripura hing ye keha chini sahka comment hamya khemo no tui ye tini bini sahka wo sirimung ba panda wo ang ma phai mi sei, bung no kunu hamya khe nai ni panda ya, bchi snap nai ni panda wo hing ye ang ma phai mi sei. Ang chini Banti Tripura no no kaham khe siri ni choung nai, je aro bung comment khemo, Bru jati rao ba lachiya se ble, Bru jati rao msu bsa rao, amo hai kau hamya all over Bru community ni sahka wo khe hamya samo no, abo rao no tui ye se ang sa ni choung nai. Tma hing sing khe IPFT thung je rajniti khe yagmo, abo kunu particular Bru jati ni baoh panda wo, himba Bru jati ni ham panda chouh wo khe thungmo ya. IPFT party joto Tripura ni 19, 20 tribe rao no phiouh nai ni baoh panda wo hing ye Indian Constitution Article number 3 bai khe ye, hing ya khe ba ADC area rao je area tong ou, o ADC area no khoboi keha separate state Tipraland se demand khe tong hing sing khe, aro joto community no mai sing ou, akhe tabuk IPFT ni je mthoh wo joto community no tong ou, himba aro kunu particular Bru community ni ham panda ni baoh panda chouh khe tangmo ong ya. Abo kaham khe sini nang nai. Sudu IPFT ya, nini Tipra Motha ong thou, are khe ba Jonojati Morcha ong thou, are khe ba CPM ni Gonomukti Porishod ong thou, abo kunu community keha ni baoh panda wo hing tangmo ya, takhu rao. Kaham khe chung mchilai ni nang nai. Khe ang bo pho no sa ni choung nai je, specially chini Banti Tripura no ang sa ni choung nai. Chini Tiprasa phiouhnai hing je uaingsouh tong hai sing khe, keha leader bai tre keha leader no chung kaham khe respect ri ni man, poila wo sini nang nai. Dopha bai dopha no chung kaham khe respect ri ni nang nai. Dopha bai dopha wo chung abo dei khe hamya kau su ye salaimo bai le chung Tiprasa dopha no phiouh nai lama mai ya. Tripura bai Bru kunu zaga wo phehlai ha, Chakma bai Debbarma phehlai ha, Jamatia bai Debbarma phehlai ha, Debbarma bai Reang rao phehlai ha, abo hai khe ye chini Tiprasa rao no chung phiouh mani ni kunu lama kroi. Aro bo ang kaham khe no sa ni choung nai. Chung joto Tiprasa hing tongnai rao, joto no chung thanng ha. Abo ni bak panda wo keha bekti tang deramo no tui ye joto whole community no hamya samo abo bari kheno hamya. Sudu Banti Tripura ya, tre brouh jara chini Tiprasa ong ye keha leaders ni sahka wo ba keha community ni sahka wo abo dei khe kau hamya sa ye majra behsanai rao no ang kaham kheno sa ni choung nai. Abo khe msu buchloi pho, msu bsa rao, abo hai khe chini posu rao bai su ye kau sa ye, kau hamya, kau khnathao ya samo bari kheno hamya. Chung comment khe mai nai. Suggestion ni baoh panda se comment ma khlai ou. Aro kro deramo tong hai sing khe abo no correction khe nai ni baoh panda wo se chung comment ma khe ou. A zaga wo kau khnathao ya use khemo ni chini thing yo kunu meaningful ong ya. Himba chini baoh panda wo kunu ham panda ong nani lama nuh ya. Are ong ba ye kaham khe no chung sini nang ou. IPFT je khe tongnai rao, brao IPFT ni demand no mai haing sing khe ba, haya khe ba Tipraland mai haing sing khe abo Bru community ni chouh panda wo ham panda hing ye tangmo ong ya. Haya khe ba tre je kunu rajnitik dol je demand khe tong, abo success ong haing sing khe kunu particular keha community rao bo panda chouh khe ongmo hing ye chung sile nai kroi. Are ong ba ye kaham khe sini nungthou chini Banti Tripura dei khe choung tongnai tre tre Tiprasa rao no pho no ang sani choung nai. Abo belai kheno hamya, bari khe hamya. Are ong ba ye bodei khe kau hamya singsa ye keha community ni baoh wo hing ye tui ye tre keha community bai saphihlai bung hamya, saphihlaimo bai le chini Tiprasa dopha youhmai yangmo ni panda wo ang abo dei khe buskang wo pho no ta sani ongthou. Akhe tre tre jara Banti Tripura dei khe uaingsouh tongnai rao ni sahka pho no sini nangnai. Abo dei khe keha ni sahka tre keha no majra behsa ye sa ye, bekti keha deramo no tui ye somogro whole community no tui ye samo rao abo bari kheno hamya. Ong bagoi ang bises khe kaboknai joto Tripura rao no, joto Tiprasa rao no chung thangsa lama hing ni nangnai, soi lama ong ya hing sing khe chung taibo tre se being dopha kchu rao bai khe chung no naisleh yagmo himba being chini sahka wo policy apply khe nai ni subida ong thanng ou. Are ong ba ye jate abo dei khe ta ong thou. Ang tabuk whole Tripura community no ang sani choung ya. Only je abo hai comment hamya khlai tongnai brao ni bagoi se ang specially sani choung nai. Kau hamya, musuk bsa pho, soi buchloi pho, abo jat hai kau rao belai kheno khnathok ya. Chini dopha wo abo hai kau hamya rao bari kheno hamya. Ani bagoi abo hai kau hamya, slang language eba khnathok ya kau rao no sa ye chini dopha phiyok man glak. Abo joto no chung sina nangnai. Haini bagoi joto no kaboknai, phai di chung thangsa, yapri thangsa, kau baksa ong ya hing khe hing khe, kuno din no phano chung chini dopha no phiyok man glak. Ani bagoi joto no siri nai, kaham khe uansuk ye chung dera manu, bekti dera manu, hai phano abo bekti no se chung ma sa nai. Whole community akhe hamya samo abo belai kheno hamya. Leaders bai leaders no chung respect ma rilai nai. Je kuno leaders ni phano ong tongthou abo no chung kaham khe respect ri ye kau ma salai nai, abo se chini baoh panda kaham.